เป็นไงบ้างครับผมก็ดีครับวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับมีโอกาสได้มาคุยกับกัปตันนะครับหลังจากที่ไปแข่งสปีดใช่ไหมใช่ครับแล้วเป็นยังไงบ้างก็เจอเพื่อนหลากหลายครับมีหลากหลายคอมมูนิตี้เลยทั้งแบบมีลูกครึ่งมีทั้งต่างชั้นปีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สนุกเจอเขามาทุกราชภัฏไหมใช่ครับ38แห่งราชภัฏ38แห่งคือส่งทุกที่ใช่ฮะแล้วผลเป็นไงก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก็ถือว่าพอได้ครับสุดยอดพอดีเราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเนาะครับได้ฟังสปีชของกัปตันเราก็ชอบแบบคือกัปตันเป็นอินสปิเรชันให้อยากลุกขึ้นมาฝึกภาษาอังกฤษอีกก็เลยถือว่าวันนี้ก็ถือโอกาสมาคุยกันและที่เห็นไมค์อยู่เนี่ยไม่ใช่เลยนะคือเรามีอยู่แล้วแต่เราไม่เคยทำนี้ก็เลยว่าลองเอามาทำดูซิว่ามันจะเป็นยังไงดีกว่าเสียอุปกรณ์เปล่าๆปกติเคยฟังพอดแคสต์ไหมฟังครับจะเป็นช่องคำนี้ดีสนใจ KND คำนี้ดีเนาะใช่ครับเราเคยฟังตั้งแต่สมัย เขาไม่ถึง10,000 ซับนะโอ้จริงเหรอแต่คนนี้เขาเป็นดีเจที่เสียงดีมากแต่ก่อนหน้านี้เขาเป็นดีเจของคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วเขาก็มาทำพอดแคสต์ภาษาอังกฤษซึ่งตอนนั้นพอดแคสต์ภาษาอังกฤษแทบไม่มีเลยนะแล้วเราก็นึกอยู่ว่าโอ้โหแบบเข้ามาช่อง The Standard แล้วมาทำพอดแคสต์ภาษาอังกฤษมันจะมีคนฟังเหรอมันเป็นผู้บุกเบิกเลยไหมครับใช่เขาถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนะตอนนี้ซับครบประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ก็เกือบก็เยอะอยู่ฮะก็เยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่น่าจะเป็นหลักล้านป่ะใช่ฮะเป็นมามันจะแซง The Standard โอเคคำนี้ดีชอบตอนไหนตอนที่เขาคุยกับใครค่าคำนี้ดีนะฮะผมชอบตอนที่คุยกับพิธาลิมเจริญรัตน์ใช่ครับแสดงว่ามีพรรคในดวงใจหรือเปล่าก็ไม่บอกไม่บอกวันที่8 กุมภาพันธ์ก็8 กุมภาพันธ์8 กุมภาพันธ์โอเคทำไมถึงชอบพิธาชอบตรงคอนเทนต์หรือว่าcommunication skill ครับโดยรวมนี่พิธาเขาถือว่าถ้าสำหรับผมนะฮะพิธานี่เป็นคนที่ฉลาดมากหลักแหลมแบบว่าเขาจบเหมือนกับโดยตรงทางด้านเหมือนกับนโยบายแล้วก็การพูดสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาพูดเก่งมากครับแล้วก็เขามีศิลปะในการพูดการขึ้นเวทีดีเบตแต่ละครั้งนี่เขาแบบเอาอยู่ครับออนไฟร์เลยก็คือสุดยอดเก่งมากครับทุกเวทีเนาะใช่ครับเหมือนเขาไม่ติดเนาะเหมือนเขามีวิธีการในการเขามีแพทเทิร์นอ่ะสมมติว่าเขาเจอคำถามที่เขาถ้าเป็นเราจะรู้สึกว่าเราติดแต่พิธาเนี่ยเขาจะพูดไปได้เรื่อยๆเนาะแต่ก็ไม่ได้พูดไปเรื่อยๆแบบเป็นน้ำอ่ะคือมันเป็นเนื้อแต่ว่าเป็นเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อชิ้นใหญ่แต่ป้อนเข้าไปแล้วอิ่มแต่ว่ามันมีความรู้สึกอย่างนั้นทีนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรตอนนั้นที่เราดู ตอนนั้นเขาก็พูดถึงเรื่องการปกครองครับก็แบบประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนี่การปกครองเป็นยังไงแล้วก็เขาก็นิยามคำหนึ่งที่มันสะท้อนคาคิสโตรคราซีอะไรแต่ว่าการปกครองโดยsomething คาคิสโตรคราซีคาคิสโตรคราซีซึ่งมันหมายถึงอะไรนะการปกครองโดยคนโง่อะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านโอเคอาจารย์ฟังได้ฟังอยู่ตอนนั้นแต่จำไม่ได้แล้วไม่ได้รู้นัยยะความหมายเท่าไหร่แต่ว่าถ้าถามถ้าเรื่องพิธาเนาะพิธาเขาเก่งจริงอะยอมรับภาษาอังกฤษไหลเป็นน้ำเลยไหลแบบคือแต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศใช่เขาอยู่นิวซีแลนด์แต่ของเรานี่สิแปลกเพราะว่า38แห่งเนี่ยได้ข่าวว่าที่2เนี่ยเป็นลูกครึ่งเหรอใช่ฮะจากราชภัฏบุรีรัมย์ราชภัฏบุรีรัมย์เป็นลูกครึ่งอังกฤษได้ปะใช่ครับก็คือลูกครึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นอังกฤษเลยแต่ว่าหน้าเขาแบบว่าเป็นฝรั่งเลยแหละแล้วพอคุยอังกฤษกับเขาผมก็รับรู้ได้ว่าโอ้ก็คือพูดคล่องเลยใช่ครับก็คือซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกเลยใช่ครับพอเห็นอย่างนั้นแล้วก็เข้าใจแล้วคือเขาก็ทักผมว่าพอดีว่าเขาก็ทักผมอะว่าแบบว่าทำไมยูฝึกพูดอังกฤษนี่คือคล่องจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทักผมใช่ครับแล้วทีนี้ผมก็บอกว่าก็
ฝึกโดยการคุยกับชาวต่างชาติในแอปใช่ครับแอปอะไรแอป Hello Talk Hello Talk มันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นconversation แบบAB ใช่ไหมเขาใช่ครับมันเป็น real ไหมหมายถึงว่าคนที่มาฝึกกับเราเขาก็เป็น volunteer ที่อยากฝึกอย่างนั้นด้วยป่ะคือมันจะเป็นอย่างนี้ฮะมันจะเป็นแบบว่าเป็นคนจากหลายๆแห่งที่ต้องการฝึกภาษาแล้วก็มาอยู่ในแอปนี้ซึ่งมันก็สามารถ create room ได้เป็น voice room ที่เราสามารถจะเข้าไปในห้องนั้นแล้วเราก็ถ้าหากสมมุติว่าผมเปิดห้องแล้วทุกคนก็สามารถเห็นได้อะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็จอยก็คือ real time เข้ามาแบบเป็นเหมือนเราเข้า Google Meet เนี่ยก็เห็นแล้วก็ใช่ใช่ใช่โอเคแล้วห้องเราเป็นห้องเกี่ยวกับอะไรที่เราเข้าไปก็ทั่วไปครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ฟิกซ์อะไรเท่าไหร่ก็บางทีก็จะได้เป็นหัวข้อถามทั่วไปแบบว่าชอบกินอะไรวัฒนธรรมของอย่างนู้นอย่างนี้อะไรครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนในนั้นเขาจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องภาษาเป็นหลักเลยคือจะไม่ใช้ท็อปิกที่แบบมันคือเป็นท็อปิกกลางๆเนาะที่ใครก็แชร์ได้ใช่ครับทีนี้วัตถุประสงค์ของเขาคือเขาต้องการมันเป็นแอปฝึกภาษาหรือเป็นแอปที่แบบให้เน้นที่ความสนใจcontent base ไม่ใช่ไม่ใช่ English learning English base หรือเขา base อันไหนเป็นหลักก็มันก็จะเป็นแอปนี้เนาะเป็นแอปเรียนภาษาซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงคนที่อยากจะฝึกภาษาแต่ว่าไม่มีที่ฝึกภาษาสมมุติว่าไม่สามารถไปเจอเพื่อนจากต่างประเทศในชีวิตจริงๆได้แล้วไม่สามารถพบปะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรามีเครื่องมือที่เราสามารถใช่ครับสามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็เราคุยกันแบบว่าไม่ได้ซึ่งหน้าแต่ว่าผ่านออนไลน์เงี้ยครับเป็นห้องแชทคุยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝึกภาษาส่วนใหญ่คนก็ใช่ครับเป็นเอเชียนไหมหรือว่าส่วนใหญ่จะเอเชียนผมเจอมีฮะแล้วผมก็ฟังยากนิดนึงเพราะว่าเดียเข้าทุกเนี่ยนะเข้าทุกแอปอาจารย์เนี่ย Facebook เข้าในคนตาม3 ล้านอะไรเงี้ยโอ้โหแบบคือดีมานด์เนาะคน1,000 ล้านมา3 ล้านมันก็ไม่เยอะไงใช่ครับทีนี้พูดถึงภาษาอังกฤษแล้วบ้างเราเรียนที่ยโสธรครับยโสธรพิทยาคมทั้งม.ต้นม.ปลายใช่ครับโอเคพอดีมีไม่ใช่ลูกศิษย์หรอกคือคนที่รู้จักนี่แหละจากราชภัฏนี่แหละเขาเรียนที่คำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์แล้วเขาก็ทำโครงการคือเขาก็คลุกคลีโครงการของ Access ของอเมริกันเนาะเขาจะมีโครงการที่รัฐบาลอเมริกันให้ทุนอุดหนุนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ปรากฏว่าเขาสอบชิงทุนได้ไปขึ้นสปีชที่ UN โอ้ว้าวยังมีคลิปอยู่เลยยังมีคลิปอยู่เลยแล้วพี่แกอยู่คำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์มันจะจำได้เลยเขาเสียงเขาจะเป็นคนเสียงนุ่มๆเสียงลึกๆนะหน้าแขกๆหน่อยอาจารย์ก็ได้ถามอยู่ว่าอุ้ยทำไมเก่งจังเลยคือไม่ใช่เก่งแค่ภาษานะแต่ภาษามันพาไปได้ถึงขนาดนั้นแล้วเขาก็เป็นคนยโสธรด้วยเขาทีนี้ตอนเราเรียนประถมที่ไหนประถมที่โรงเรียนอนุบาลยโสธรครับ Let's talk about your class then Okay so tell me something about some interesting things when you was a kid I mean related to English learning when I was a kid I learned English through listening to music really it's from like childhood until now like I always listen to foreign music especially Maroon 5 and things like that so what song do you like the most maybe Payphone or something Payphone it's not the first album then maybe and I remember someday rainy day on Monday morning or something anyway I love Maroon Maroon 5 and so you learn English from song at the very first day listening to songs and trying to imitate the song the lyrics do you agree that if we want to speak well I mean we are not native right we are Thai we're not native I think
one of the best way ever I ever heard is that you just imitate. Imitate. And last night I watched a podcast video and podcast program. They said that when you learn and you imitate, it's the advantage of that is that you just copy them, copy, because we learn from the native. What they say, we say the way they say. So I think it works. Yeah. Yes. It totally works. Did you join any competition back then? If in primary school, Yes. not. But when I was at high school level, like M4, M5, and M6, Yes. then at the time that I was M6 or like 12th grade, I joined or I participated in the not a speech, but it's just a test, Test. English proficiency test. So I did, and I got bronze Wow. bronze medal. So you mean what skill or overall 4 skill? Yes, 4 skills. You gotta listen, you gotta read, and but no speaking. Then you need to like take a test, and with your grammar rules in your head, you gotta remember all. So what skill do you think you do the best so far? So far, I think writing and reading, Okay. but speaking is one of those parts that I am trying to improve so far. What's the advantage of practicing communication skill? I mean speaking. I mean comparing with other skill. I think. I mean 4 skill are important. Yes, for sure, they're right? important. Very important. But I don't know if it's wrong or not. But this is what I always say. I mean, me myself, I've been working and I use communication skill a lot with in my working part. When I was a guide, I speak a lot, but it's not perfect, I would say. Yeah. But I think communication, I mean, speaking, I think it's one of the most challenging and I would say most important thing that could make you, it could differentiate you from others who learning English. Do you agree with that? Yes, for sure. With what you have said, is that speaking part, in Thailand, if you can speak English well or you can communicate, Yes. you gotta be seen very unique. Exactly. Yeah, and without explaining things out, when you speak English and You look smart. it's gonna like look smart, and like other people are going to like see you in this way, and it's gonna be like better way. You are a rare item. Yeah, You are rare. rare. Kind of I don't say this word on my own, but the very first year when I was here, I was invited to join the international conference, and before the conference started, the grand opening came early, and I was an MC by that time. I had no idea. They said, "Oh, you speak English, you MC," and I remember I spoke English, and when I left that seminar. A cameraman came to me, Ajahn, I see nothing, but I heard your voice. I think you look smart. Even if he said, "Oh, I really love that voice," something like that. So, what you say, if we speak English well, not well, but if we speak English in public, will be considered as a unique item. Uniqueness. Yes. It's kind of. Yeah. And how about your Mathayom life? My Mathayom life, is surrounded with a lot of talents. My friends were very talented. They're, it's not only me. Talent. You mean language talent?
Yes, I had six of my friends. They were very good at half of them were very good at Chinese. Mm-hmm. Half of them were very good at English. So at that time that I had to take the exam, get Right. for English, Yes. and there are TOEIC and things like that. Uh-huh. They did well, Yes. because my community at that time, my time with my friends Mm-hmm. was very precious in the sense that Mm-hmm. when I talk with my friends, when I communicate with them, Uh-huh. there are kind of useful parts that we can Yes. exchange. Mm-hmm. The language part, Mm-hmm. and the kind of kindness or the uniqueness of the benevolence of my friends. They are Yes. they were very kind. They were very kind to me, and the community is kind of helpful. Oh. Okay. They So- are always helping. So you mean your class is language class? Because not what we call คำนวณ no. art and language, right? No. Most of my friends at that time were in the science math Oh, program, but I was in the Chinese English. Really? Oh, really? Chinese English. Oh, so you said you speak some Chinese. Some like ni hao, and then just gone. I have no idea with that. Yes. One. I mean, one a boy that I know now. He's studying in Bangkok, Mhm. and his major. He hates mathematics and science pretty much. So I do too. I am in that group. And I said, okay, then you join language and art, so that would be great. And he did well. One day he said, I want to change from Buddhist to Christian. I said, are you serious? Tell me why. And he said, okay. Then he didn't say much. He searched on app and Quora, Quora, Quora. it's Q&A. And he said, look at that. I mean, when I read that, I had no idea what they're talking about. And it's so, I mean, the language is very, very, I think it's B2 or C1 CFR. Very, very difficult. And he understands that. I said, oh, that could be your talent that way. So, and anyway, that's why I think we fall into same category. We hate mathematics and science. Calculation Did is you not do my well? thing. In primary school, I did well. Really? Because I had extra class with the teachers mathematical teachers that they taught me at that time. I mean, I was very good at math, but then it's kind of my discovery. The discovery is that I discovered myself that I wanted to begin this path with communication skills with languages. Because two parts comes together. Yes. And when you put together, it's gonna be the best thing for you to if you can communicate well, if you can speak English, it's very good. Okay. And so let's move on a little bit. How why you make final decision to study business English? What's the reason behind that? At first I thought of the business English that I would like to improve both dimension business and English. So that is two parts that I would like to improve, because English I do know, but the business part is going to be a learning process that I have to work on. So the reason
why I joined in this program Yeah. because I would like to upgrade myself, upgrade and update myself, like in terms of English, Yeah. in terms of like business, because it's not only like one word for business, but it's going to be like business for this thing, those things, Okay. like So- and things like that. Okay, interesting. But I think most of our students they finalize, make a final decision, not because of English only. And I agree. I do agree with that. I think English now is a tool. Yeah, It's yeah. a tool. But in the past, I mean, it's a dynamite. No. It was one of dynamite. Actually, mean, it is. You can drop bombs, and I mean, most of the I still remember the very first year when I was here. Very few people use English in public, and now I realize a lot of young generation and students speak so well in English, and I mean now it's more challenging in Yeah, terms it's of more challenging. like what you say, future opportunity. Yeah. If you understand English, but it's still a big advantage if you learn English and we do know a business concept. Because I have learned a lot of things I have never know. I have no idea at all. For example, the word mindset. Mindset of, I mean, most of us when we live our life Yes. in front of the screen for 8 hours as a consumer, right? We consume a lot of content. Contents. Yes, but now what we're doing now, we are creating something. Yeah, creating content. And you know, the sad thing he mentioned at the very last sentence, he said that if you want to be rich, you have to create, not consume. Rich, I mean, it doesn't mean we want to be a millionaire, but if you want to get better, that's what he means. And he said, you gotta create something for someone. You cannot be you can be a great consumer, but you get nothing from the market. You're being both part, like Exactly. the creator part and the consumer part. Exactly. Right? Exactly. Yeah. We because when we learn pure English, I mean, I got a degree in English, and I learned literature. I love it. I love it. Yeah. And I learned what else? Dig deep in the language itself, right? The structure. We dig deep. We read some text. Grammar rules. Grammar rules, and sometimes I happen to read something that I had no idea about it. It's so difficult. Vocabulary is C1, C2. But we feel proud at the time. Oh, I could read that, but deep inside I understand nothing. But because of it's the scarcity, scarcity. So most of people would say, "Wow, you speak some English. You understand some English." Interesting. So, what class do you think is going to be the greatest one for you? I mean, what subject you really Enjoy. and you enjoy so far, or in the future you think it could be a great chance for you? I would stick with the language part, like Language. still language. Yes. Plus more, it could be mathematics also. Yeah. So if you can be good at math, so then you need to be, because if you get both creative part and the calculation part, you can do both, and it's going to benefit you in the next 4 or 5 years, or we have no idea kind of future that's going to take I place. guess you are learning to invest, right? Yeah, to invest in knowledge. In knowledge. Knowledge. First, not money. Money Any- still like maybe not. Not yet. Yeah, not yet. Okay. Yeah. Okay. Because now I just realized that as we talk to each other in class, that one of the thing I think I failed doing that was saving money. Okay. Yes. I learned to earn, but Learn to I earn. have no idea. I mean, I heard the word saving, but it didn't make sense to me back then.
and now I just realized that if I want to, I don't have to gain more income, but I have to reduce my payment. They said expenses. Expense, exactly. Yesterday, CK Jung, he mentioned in I shot a reel or something. He said that okay, if you could not make more money, you have to look closely to your expense, daily expense. So you don't have to work too hard. Too hard. Exactly. So, I mean, if we look at it in language aspect, it might not make so much sense to change. But if we listen carefully and listen in the eyes and use the eye of the one who got business mindset. This is a big word that can change my life. And I just realized it happened yesterday. I just learned it from not a podcast, but I think it's from a short YouTube something. So I think it's interesting. Interesting. Yeah, challenges. Okay, so let's move back and forth again. Back and forth. Move back to the language. I mean, this is our first episode. We just want to try. And I love the word they say that okay, you are lucky that you are not professional one. If you are amateur, you can fail anytime as you want, as many times as you want. You don't need to be perfect. This is not perfect. We have never tried it, but we just want to try. And what would be the key of success in speaking? I mean, especially public speaking. You did, and you successfully did it. For you. For me, the key success in speaking publicly, right? Exactly. Is to be talkative in a particular situation. For example, if we look at speech, right? Yes. When we have to give a speech, we need to rehearse ourselves. I mean, several times that we rehearse, and we fail. Sometimes we win, right? And that part could make you like very unique, and sometimes it makes you talkative. Like when you need to talk a lot, you need to speak a lot. Then you speak a lot, you're gonna have one thing is the communication skills. When you speak, it doesn't mean you win in that round or you fail in that round, right? Yeah, it's kind of long-term process that you need to really work on, especially like speaking in public is very hard. When you speak, I mean, for the first time that I spoke to like the teachers and you, right? I mean, I was very nervous. I kind of nervous. Really? Yeah, I was kind of nervous that like I mean, every staring like at me, and I feel very anxious at that time. I mean, I had no idea like why I'm here. but things like this too shall pass. It's kind of quote that it's gonna pass. And then if you can pass that, if you can like finish your kind of struggles in your mind, your heart, then you're gonna feel like very proud of what you have done and what you have made it. So like you can fail it, you can win, you can do anything. Like you fail whenever you want, right? Yes. How many fails you can be like you can have and things like that. And then I mean eventually this thing is going to benefit us in a good way rather than a bad way. Okay. That kind of recollections or like the experiences that we get, that's going to benefit us in the end. So it means you collect the round of it. Qualities. Quantity over quality. Quantity is over. Quantity comes first, and then quality. Yeah. All right, and so it doesn't matter what topic. For example, if we,
what I want to share, I mean, it could be a big advantage for our